Yo bafethu, ndithe xa ndiyibona inje ndazibuza usindile inobusinde kanjani yena. Nanomfanekiso ngqondweni weza seconds zokugqibela abantwana bethu sebejongene netraka kaCode 14. Uba baye bathini baye benzani. Ndithe xa ndisiva izijwili zabazali ndazibuza abantwana bethu bakhale kangakanani kweso scholar transport sebejongene nokufa kwabo. 14 yonke bafethu. Yo. Angeke abazali baphole kwenxiba. Inxeba lokubhujelwa ngumntana linxebe lingasoze liphinde liphole. Ndisho bakhona abazali bebesete i-alarm zokuvusa abantwana babo everyday. Namhlanje ikhalile lo alarm leyo. Bababhabhayisile izolo kanti bababhabhayisa unaphakade. Bafethu ibuhlungu lento. Bakhona abazali abahambisa abantwana babo kwizikolo bebengafuni ukubahambisa kuzo phansi kwalento ka-Department of Education. Abangeke bamxolele ugovernment. Uzawubotshwa yena for i-capable homicide udriver. Asizubuya impilo zabantwana bethu. Andikwazanga mina ukuyithatha le topic. Bendithi nje xa ndistrola ndidibane nje nee-videos, ndidibane nje nee-pictures. Kwakhona utata oye wathi inxeba lokubhujelwa ngumntana linxebe lingapholi. Angakushiya umyeni, angakushiya inkosikazi, usengakwazi ukuba replacer. Aka-replace umntana. Bafethu, they will never heal from this. Sezahamba iminyaka bathi xa bekhula abantwana abalingana nabantwana babo bamane besithi yo ngeno kwamseke ngaka ngoku. Wayi bafethu naye nkene nje kuyo yonke le nto ayindiyeke. Ayi yo 14